thangṭhat si ko seh. Ka dawtmi kan miphun ka hawile hna, Merry Christmas and Happy New Year te ka hmun hin kan Bawipa Jesuh Khrih chuah lawmhnak dam le lawm tein a kan phattertu amah kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Cun kum kum khat chung damnak namnak lam a kan hruai i 2026 zong dam le lawm tein a kan phakter lai tu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bia tawite van cah kan duhmi hna cu kum 2005 ah zeidah na sining a si timi he tahnak ding caah ka hmun in bia tawite van cah kan duh hna. Cucu zeidah a si ka ti si ahcun Goal timi i tinhmi kha ngeih rak ngei ve law ti cah kan duh. Kum 2005 chungah tinhmi na ngeih rih lo zongah kum 2006 ahcun tinhmi ngei tein rianṭuan le ka i zuam ti kha pakhatnak ah cah kan duh. Rian tampi ṭuan kha phaisa hmuhnak le nun khuasaknak ah a ṭhami a si lem lo. Planning tinhmi ngeite rianṭuantu kha amah pumpawcawmnak le hmailei ṭhanchonak caah thazaang a kan petu a si deuh rua ti ka hmu. Kha cucaah cun Laimi ka dawtmi mi ka miphun hna nih zeidah ka duh ti cun Pathian God's Pathian hi pakhatnak ah chia hna usih ti ka duh. Put God first. Pathian hi pakhatnak ah chia hna usih. Pathian pakhatnak chiah timi cu zeidah a si ti si ahcun hihi a har tuk ah na rel sual lai. A har lo. Zingka na zan na ih lai ah Pathian kaa lawm. Chun zingka na thawh ka kaa lawm. Pathian kaa lawm ti na ti khawh pengmi kha khakha Pathian pakhatnak na chiah si ko. Teinak na hmuh, hlawhtlinnak na hmuh zongah Pathian kaa lawm na ti khawhmi te kha khakha Pathian pakhatnak a chiah cu si ko. Cucaah cun kum 26 chung ahcun Pathian pakhatnak a chia hna usih ti he van sawm kan duh hna. Pahnihnak, read the Bible more. Bible ca tam deuh in rel hna usih. Nihin ni na rel rih lo zongah Bible ca he kum 2026 ahcun Bible ca tam deuh in rel khawh i zuam hna usih. Bible ca he kan rel si ahcun Bible ca kan rel si cun kan nun ah thlarau nun ah kan tha ṭhawng lai. Kan thlarau nun kan tha ṭhawn kan dam a si si ahcun kan taksa zong a dam chih. Kan taksa zong kan ṭhawng chih. Cucu Bible hi a biapi tuk. Bible hi fimnak zong tling nih na fim lai, na ṭhawng hrimhrim lai. Cucaah cun read the Bible more. Bible ca he kum 2026 ahcun tam deuh in rel hna usih ti pahnihnak sawm kan duh hna. Pathumnak cun praise more. Pathian sinah thlacam tam deuh usih. Laimi kan thlacam a tlawm tuk. Rianṭuan lai zong ahcun thlacam a har bak lo. Thlacam timi khi na mitchinh kherkher, khukbil kherkher, la khut thlir kherkher a hau bak lo. Na thinlung takte Pathian na pehtlaih khawh nak din hmun poah khuazei na um poah ingta na ṭhut zongah a ruan ei pah zongah rian na ṭuan pah zongah na thinlung chungin Pathian kaa lawm na ti khawh te kha biapi mi cu si ko. Pathian nangmah na ka bawmh caah kaa lawm, na ka bawmh lai caah kaa lawm. Pathian he na pehtlaihmi, Pathian sin na tuah khawh lomi na hal le Pathian sin lawmhnak bia na chim kha thlacam cu si ko. Cucu a har lo, a har hrimhrim lo. Mi tampi lak zongah na mit chim lo ha chim hau lo, na kaa thangpi Bawipa kaa lawm ti mipi theih au hau lo. Na thinlung tak te na cam le cam lo tu kha biapi mi si. Cucun thla cam hna usih. Thla tam deuh cam hna usih. Ti he vun cah kan duh donghnak bik. Pathian oh, pakhatnak ah Pathian pakhatnak chia usih, pahnihnak Bible tam deuh rel hna usih, pathumnak thla tam deuh cam hna usih. A donghnak a biapi bikmi cu cucu vialte cu na zumh hrimhrim a hau. Pathian he na zumh taktak si cun na zumh ahcun aan pek hrimhrim. Na zumh ahcun na hmuh hrimhrim. Na zumh ahcun na duhmi na hlawhtling hrimhrim. Laimi tampi cu kan zum lo, kan cam sawsawh, Bible kan rel sawsawh, kan chim sawsawh. Ti cu tikah cun kan hlawhtlin lo ti Pathian kha kan mawhchiat tawn. Cucaah cun trust God always. Pathian he zeitik caan paoh rak zum ti cah kan duhmi hna si. Pathian cu a hmaanmi, a hmaanmi. a dikmi, a tuah khomi, a ṭhawngmi, a liannganmi Pathian a si. Zeitik hmanh ah nangmah aa ṭhenmi Pathian si lo, Pathian nih an umpi zungzal. Cucaah cun 2025 kum thong hnih le kum 25 ah na rak kawl timi na ngeih lo zongah 2026 kum thong hnih le kum 26 ahcun tinhmi ngei tein Pathian pakhatnak chia hna usih. Baibal tam deuh rel hna usih, thla tam deuh cam hna usih. Kan tuahmi vialte zumhnak he tuah hna usih, Pathian he zum hna usih law kan zumhnak nih teinak le hlawhtlinnak kan pek lai ti tuzan ah le hika hmun hin van sawm le van cah kan duhmi hna seh. Pi te cung Pathian nih thluachuah rel cawk lo he lam in hruai zungzal ko hna seh. Tampi ka lawm. Hihi kan pheih le hi YouTube ka rak chiahmi hi like le share le subscribe tuah khan van ka bawm law Pathian biatawi tete chim khawh kan van in zuam lai. Nan zapi te cung lunglawmhnak.